waac jaiv, jaiv sin nyei waac daaih taux daaih wuov nzunc aqv, dorh naaic daaih hungh hec gorx. Mbuo seix, yie mingh nzunc leiz-baaix, oix duqv yietc nyungc, mv zuqc gorngv nyei, jiu-baang mienh gox, yie hiuv duqv ninh mbuo mbenc sou kouv nyei. Weic zuqc naaiv mbenc Ging-Sou naaiv hnangv mbuo naaiv caux jiem nyaanh gorngv nor, oix zuqc mangc gaax, oix zunh haaix nyungc, oix taan haaix nyungc bun jiu-baang mienh duqv muangx. Wuov nzunc naaiv mbuo hiuv duqv liuz naaiv oix zuqc hnangv haaix nor mbenc, hnangv nor mbenc liuz wuov nzunc naaiv hnangv haaix nor aengx zunh. Yietc zungv naaic maaih buo kang oix zuqc dongh mbuo muangx nyei mienh, mbuo zueiz nyei mienh, mbuo seix yietc nzunc daaih ga'naaiv seix zipv yietc nyungc. Yie nzuonx mingh gaax yietc nyungc naaic hnangv nor tengx duqv yie. Mbuo hungh hec, maaih deix nor mbuo mv oix mingh zoux leiz-baaix lorqc nor, hungh hec lorz waac jaiv sin. Yie mv zuqc mingh zoux leiz-baaix lorqc, yie maaih Tin-Hungh yiem yie hnyouv nyei. Zien nyei. Mv baac yie sienx gorngv meih gorngv-baeqc nduov meih ganh aqv. Weic zuqc meih gorngv-baeqc nduov meih ganh aqv, weic haaix diuc? Yie maaih Tin-Hungh yiem yie hnyouv nyei. Yie sienx gorngv meih zorqv Tin-Hungh naaic wuonx jienv yiem meih hnyouv. Meih wuonx jienv yiem meih hnyouv weic haaix diuc? Se gorngv meih bungx Tin-Hungh za'gengh zoux gong yiem meih hnyouv nor, ninh goiv meih nzengc aqv. Ninh goiv meih hnyouv bun meih benx, meih nduov hnamv nyei jauv, meih zoux nyei sic benx siang nyei aqv. Meih oix hoqc hiuv ninh aqv. Se gorngv meih wuonx jienv ninh nor, wuov nzunc naaiv meih mv oix bun ninh gunv meih, mv oix bun ninh zorc meih maengc. Mbuo wuonx jienv, mbuo gem jienv ninh, mv bun ninh zoux gong yiem mbuo maengc nor, mbuo mv haih goiv yienc. Meih mingh ndie-sai, ndie-sai gorngv, O, meih nyungc baengc naaiv nor, meih nduov zuqc nyanc nyungc ndie. Meih nyanc 30 hnoi oc. Meih nyanc 30 hnoi liuz, nzunc meih da'nqaang daaih nor, mangc gaax meih corc meih wuov mun nyei fai mv mun. Se gorngv meih mv mun nor, mbuo zingh aqv. Mbuo dorh baengc ndie, mbuo mingh pharmacy, zorqv jienv baengc ndie nzuonx daaih, donx jienv biauv, mbuo jiex jauv, ciepv ciepv deix. 30 hnoi mbuo nyanc, 30 hnoi mbuo daaih ciepv baengc ndie, da'nqaang daaih. Ndie-sai gorngv, Meih nyei baengc hnangv ong deix fai? Daaih hnangv wuov nor niaa. Meih nyanc meih ndie nyei aqv. M'daaih nyanc aqv. Meih zuqc nyanc aqv. Yie an jienv wuov nzueic gorngv, mbuo se gorngv mbuo zorqv Tin-Hungh wuonx jienv ninh mv haih tengx mbuo, nduov ninh mv zoux gong nor, wuov nzunc naaiv zeiz Tin-Hungh yiem mbuo hnyouv, mv baac mbuo wuonx jienv ninh mv haih zorc mbuo, mv haih tengx mbuo benx siang-zeix daaih nyei ga'naaiv. Tin-Hungh bun zorc mbuo, bun mbuo maaih norm oix, maaih norm hnyouv gorngv, Yie oix mingh buoqc zaangc ninh. Yie oix zoux horpc ninh. Yie oix zoux longx. I ziex dorng cing-jaa, ninh mbuo ziangx liuz ninh mbuo mienh lunx mienh, mbuo gorngv mbuo nzuonx gorngv, Laengz zingh, laengz zingh mbuo ziex dauh tengx jienv. Yie mbuo mv haih, yie mbuo mv hiuv duqv oix zuqc hnangv haaix nor aengx haih jaauv mbuo nzuonx. Yie mbuo mv hiuv duqv zuqc nor aengx haih jaauv mbuo tengx camv gorx. I dauh mienh lunx mienh naaiv i dorngx cing-jaa nyei waac-dau gorngv, mv deix mienh naaiv ninh mbuo mv funx gorngv meih oix zuqc aengx jaauv ninh mbuo nzuonx. Mv deix mienh naaiv ninh mbuo, yie sienx gorngv ninh mbuo funx gorngv ninh mbuo tengx meih, yietc nyungc meih haih gorngv meih oix jaauv ninh mbuo nzuonx aqv. Meih dorng jaa nyei ziangh hoc, meih dorng jaa nyei maengc, meih zoux horpc. Meih zoux horpc, dorng duqv jiex jaa, wuov nzunc nor ninh mbuo maaih buonc gorngv tengx meih ceix meih jaa. Hnangv nor benx yietc nyungc nyei gorngv laengz zingh ninh mbuo dongh naaic aqv. Se gorngv meih gorngv zuqc gorngv aengx jaauv ninh mbuo nzuonx, ninh mbuo maiv oix zipv, mv gorngv ninh mbuo funx jienv zipv meih, oix zuqc zipv meih jaauv ninh mbuo. Mv baac meih zoux longx, ceix meih jaa, bun jaa mingh duqv taux horpc ninh mbuo nzunc naaiv, ninh gorngv, Yie yaac yiem wuov nyei. Dongh ninh mbuo laengz ngaengc waac, Yie yiem wuov nyei. Naaic benx yietc nyungc kuv zingh nyeic, yietc nyungc dongh meih haih gorngv oix wuic ninh mbuo nyei en zingh dongh naaic. Mbuo daaih leiz-baaix dorngh, daaih hoqc, daaih buoqc zaangc, daaih zipv. Mv norm ziangh hoc naaiv mbuo zuqc koi jienv mbuo mbu'jorngx, koi jienv mbuo hnyouv. Yie mbuo horqc saeng mingh, yie mbuo, wuov, ninh mbuo njaaux computer, njaaux waac la'haaix nor, ninh mbuo jiez gorn nor, ninh mbuo horqc saeng nor, ninh mbuo daaih taux daaih ninh mbuo mv nangc guenx. Bieqc taux daaih nor, mbuo njaaux waac nor, ninh mbuo gorngv waac yaac ninh mbuo gorngv gorngv daaih nor aengx njiec njiec nyaiv. Yie gorngv mbuox ninh, meih yiem naaiv naaiv meih mv dungx nyaiv. Meih yiem naaiv nyaiv nor, meih mingh haaix se daaih hoqc duqv. Se gorngv meih gorngv dorngc nor, yie mbuox meih oix zuqc hnangv haaix nor gorngv se daaih zuqc. Se gorngv meih gorngv daaih mv nduov wuov peux fai nor, yie haih zorc meih. Meih cuotv ga'nyiec mingh nor, wuov nzunc naaiv ninh mbuo mv zorc meih aqv. Meih cuotv ga'nyiec ninh mbuo nzuqc baav meih, ninh mbuo jatv meih. Maaih deix nor ninh mbuo yaac computer. Ninh gorngv liuz naaic liuz, lauh deix nor ninh mbuo gengh zipv nyei. Wuov nzunc nor ninh mbuo gengh jiez gorn gorngv aqv. Yietc hnyangx ih hnyangx wuov dauh, ih hnyangx daaih wuov hnyangx wuov, mv nangc oix gorngv waac. Yie gorngv mbuox liuz ninh nqa'haav ih hnyangx ninh gorngv ga'camv, ninh gorngv, Teacher, I speak more. Ninh gorngv, ih hnyangx yie gorngv mbuox ninh, It's good. More practice, you will get better. Meih oix zuqc jiez gorn hoqc jienv. Maaih deix nor ninh mbuo longc computer, yie mbuo longc computer njaaux ninh mbuo, longc computer ninh mbuo gamh nziex mv oix longc. Gamh nziex mv oix longc nor, yie gorngv mbuox ninh mv duqv gamh nziex. Liuz gorngv, wuov zanc naaiv yie lunx nyei ziangh hoc, yiem Seattle wuov nor maaih apartment nor, yie mbuo longc mienh maiv mbic. Mienh maiv mbic nor, gueic gueic nor, lauh deix nor cingx mborqc tong. Ih jaax nor cingx mborqc tong nyei hoz mienh oix fu'jueiv oix gorngv, wuov zanc nor cingx mborqc tong naaic mbuo nyaiv gorngv, cingx mborqc tong mi'aqv nor, mbuox ong-zeiv, yie cingx mborqc tong mi'aqv. Ong-zeiv gorngv, loz nyei mv waaic, siang nyei mv haih taux nor, a'hneiv dingc aqv. Yie gorngv mbuox Janx, yie mbuo computer naaiv se gorngv waaic nor yie mbuo mv duqv siang taux. Naaiv gorngv liuz niouv nzunc ninh mbuo bungx hnyouv nyei. Yie gorngv meih mbuo mv haih zatv duqv waaic, mbuo mv haih zoux duqv waaic weic zuqc naaiv m'daaih Janx daaih gapv daaih bun mbuo haih longc, longc duqv zuqc jauv. Mbuo hiuv duqv da'yietv kang mbuo njiec nzungh yiem Ziepc Yesu. Mbuo njiec nzungh Ziepc Yesu liuz, mv zuqc hnangv nor, mbuo zuqc njiec nzungh yiem gan Yesu. Wuov nzunc mbuo cuotv seix daaih mbuo maaih siang-maengc, mv zuqc aqv, mbuo gan Yesu. Jangx mbuo gorngv taux gan naaic, mv zeiz gorngv mbuo mienh mingh ndaangc mbuo nqa'haav zunc jienv mienh, mv zeiz. Gan Yesu bun cing gorngv ninh mbuo zoux nyei bun mbuo zuotc. Sienx Tin-Hungh naaic hungh hec nyei oc. Yie gorngv nzunc, sienx Tin-Hungh naaic hungh hec nyei, mv baac gan Tin-Hungh naaic aqc. Mbuo sienx Tin-Hungh norm ziangh hoc naaic, mienh dorh jienv mbuo daux gaux, mbuo sienx liuz Tin-Hungh hungh hec nyei. Wuov nzunc aeqv, mbuo gan Tin-Hungh. Mbuo gan Tin-Hungh nyei ziangh hoc naaic, naaiv se benx yietc nyungc hnangv jaax ninh mbuo ndorqc mbuo nyei sienx fim. Mbuo ndorqc mbuo sienx fim gau, jangx mbuo gorngv taux wuov zanc naaic, 150 dauh mingh zoux leiz-baaix zanc naaic camv haic, 30 dauh. Bun cing gorngv Baulo mbuox mbuo gorngv, mbuo zuqc zuotc ninh nyei juoqc setv. Se gorngv mbuo jiez gorn zuotc ninh nyei juoqc setv nor, da'yietv Yo^han da'nyeic zaang da'luoqc yiemc gorngv, haaix dauh gorngv ninh caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh, Yesu hnangv wuov nor zoux, wuov dauh yaac zuqc hnangv wuov nor zoux. Yesu hnangv wuov nor zoux, wuov dauh yaac zuqc hnangv nor zoux. Bun cing gorngv mbuo gan Yesu, mbuo ei ninh. Weic haaix diuc? Jangx mbuo mangc Ko^lo^si da'nyeic zaang da'luoqc yiemc gorngv taux mbuo jiez gorn, weic naaiv meih mbuo hnangv haaix nor zipv Yesu zoux Ziouv naaiv ziangh hoc, hnangv wuov nor wuov norm ziangh hoc mbuo gengh maaih hnyouv yaac oix zipv. Ih zanc aqv, mbuo mv dungx bungx lorz aqv, mv dungx guangc naaic. Ih zanc naaiv mbuo daaih aengx borqv jienv mingh. Aengx borqv jienv mingh se gorngv norm ziangh hoc meih longx hnyouv gorngv a'hneiv gorngv oix zipv gorngv, mv baac taux ih zanc naaiv, 5 hnyangx jiex daaih, 10 hnyangx jiex daaih, haiz mv maaih mueic, mbuo bungx lorz. Gorngv zuotc ninh nyei juoqc setv. Se gorngv mbuo zuotc Giduc, mbuo mv haih 100% zuotc duqv ninh, mv baac mbuo jiez gorn hoqc jienv, mbuo nyei houx-dauh nyei gorngv, mbuo aengx njiec nzungh. Mbuo aengx njiec nzungh, bun cing gorngv mbuo nyei nzungh aengx gauh wuonv, aengx mingh gauh ndo. Gaeng-zuangx. Gaeng-zuangx naaic mbuo hiuv duqv beiv taux yietc zungh ndiangx fai la'haaix nor, mbuo nyei nzungh naaic ninh daaih njiec ndiev maengx. Ninh maaih mbuo nyei mbiungc-nziaaux naaiv maaih ziex nyungc. Mbiungc-nziaaux naaiv ziex nyungc, maaih domh mbiungc, domh nziaaux, nziaaux-zunc, nziaaux-jieqv, aengx maaih duih-borqc. Mv deix ziex nyungc naaiv se gorngv ninh njiec nzungh naaic njiec duqv ndo nor, mv gunv ga'nyiec naaic maaih haaix nyungc naaic, mbuo mienh gorngv mv lamh corc ninh wuov. Maiv guen taux ninh weic zuqc ninh nyei nzungh naaic njiec ndo mi'aqv, bun cing gorngv wuov deix naaic maiv la'nyauv taux ninh. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh fih hnangv nyei. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic, maaih hnoi maaih zanc mbuo haih buangh zuqc mv deix mbiungc-nziaaux yiem mbuo maengc. Maaih deix mbuo buangh zuqc domh mbiungc, Maaih deix mbuo buangh zuqc domh nziaaux, maaih deix mbuo buangh zuqc nziaaux-zunc, deix zungv nziaaux-jieqv, maaih deix duih borqc, zoux daaih hoic mbuo. Mbuo mangc gaax, mbuo gan Yesu nyei fai? Wuov norm ziangh hoc naaic, maaih deix mbuo buangh naaic baengc zingh nyei jauv, maaih deix mbuo buangh naaic la'nyauv nyei jauv, maaih deix mbuo buangh naaic mienh daanh mbuo nyei jauv, maaih deix mbuo buangh naaic weic zuqc mbuo ganh haaix ndoqc. Mv gunv hnangv haaix nor, mbuo hnangv gaeng-zuangx nor njiec nzungh, bun cing mbuo nyei sienx fim maiv gunv hnangv haaix nor, mbuo yaac oix zuqc gan jienv Yesu. Mv zeiz gorngv ninh mingh ndaangc mbuo nqa'haav, mv baac ei jienv ninh nyei waac zuotc ninh nyei nyungc zoux. Mbuo hiuv duqv win-wangv. Haaix zanc mbuo jiez gorn, mbuo sienx Tin-Hungh ziangh hoc nor, mbuo jiez gorn maaih win-wangv aqv. Win-wangv naaic ninh zoux naaic, ninh maaih hietv maaih nyeic nyei zoux. Win-wangv naaic ninh zoux naaic, ninh maaih buo kang. Win-wangv nyei domh eix naaic, ninh nyei gong naaic, ninh oix daaih nimc. Nimc liuz ninh oix daaih daix, daix liuz ninh oix mietc. Ninh nimc, ninh daix, liuz ninh mietc. Ninh nimc meih nyei baengh orn. Ninh nimc meih nyei baengh orn bun meih yiem haaix yaac mv henh. Ninh daix meih nyei orn-lorqc. Wuov nzunc naaiv nqa'haav ninh mietc nzengc aqv. Ninh hungh heic nor mietc meih duqv nyei, mv baac ninh oix bun mbuo hoic mbuo. Mbuo nyei wangv naaic hoic mbuo, dongh mbuo yiem jienv norm qangx, yiem jienv norm ziangh hoc naaiv, mbuo zuqc sienx wuonv, njiec nzungh yiem gan Yesu. Win-wangv naaic benx yietc dauh, mbuo gorngv domh gorngv-baeqc. Mbuo gorngv benx yietc dauh, ninh mbuo jangx gorngv ninh mbuo zoux huaang-nyinz wuov. Huaang-nyinz naaic meih hiuv nyei, meih buatc ninh mbuo zorqv yietc norm muoc, yietc norm muoc buatc mv maaih hnyouv, daaih ninh mbuo zorqv ninh buoz qiuv qiuv, i gu'nyuoz baeng cuotv, baeng cuotv, maaih deix se jaauv fai baeng cuotv hnyouv ga'naaiv. Ninh mbuo huaang-nyinz. Win-wangv naaic benx yietc dauh domh nyungc huaang-nyinz nyei janx. Weic haaix diuc? Ninh mbuo zoux daaih bun mbuo buatc longx gorx, zoux daaih bun mbuo buatc nzueic gorx, zoux daaih bun mbuo buatc maaih lamh longc gorx, mv baac setv mueiz daaih mbuo mv duqv nyungc. Mbuo mv duqv yietc nyungc, mv baac ninh zorqv yietc nyungc jaaix jiex yiem mbuo nyei maengc. Mbuo mv duqv yietc nyungc, mv baac ninh zorqv yietc nyungc jaaix jiex bun mbuo taux ziangh hoc nor, mbuo setv daaih mbuo maaih hnamv nzuonx, setv daaih mbuo maaih you-nzauh, setv daaih ninh mietc mbuo aqv. Zoux bun mbuo mv haih mingh deic. Da'yietv Ko^lin^to 10 zaang 13 yiemc gorngv, ziepc zuoqv nyei sienx fim. Dongh naaiv aqv, mbuo buangh nyei se baamh mienh oix loc buangh zuqc nyei sic. Mbuo buangh nyei naaic, se gorngv yie mbuox deix horqc saeng, mbuo mv cuotv ga'nyiec gaengh nor, haaix nyungc naaic mbuo haiz naaic mbuo ganh maaih hnangv. Mbuo cuotv ga'nyiec mingh nor, mbuo caux mienh gorngv naaic, o, naaic yie mbuo zungv jiex daaih. O, naaic zungv ndongc naaic lorqc. Mbuo cuotv ga'nyiec naaic se hnangv nor mbuo daaih zoux leiz-baaix, mbuo buangh mienh, mbuo haih nduov mbuox deix doic fai da'faanh mbuo haih bungx hnyouv, ninh mbuo mbuox deix maaih yietc kang mbuox jienv kang laanh orn laanh nyei hnyouv aengx maaih mingh duqv. Se gorngv mv zeiz hnangv nor, mbuo ganh yiem jienv mbuo nyei qongx, mbuo ganh zorqv mbuo nyei deix la'nyauv jauv daaih qiuv mingh qiuv daaih, jiez gorn nor benx hui hnangv, lauh deix zoux benx njuov mi'aqv. Zoux daaih aengx hoic mbuo ganh mi'aqv. Mv baac ziepc zuoqv nyei sienx fim maaih i kang za'gengh longc jienv haic. Mbuo buatc naaiv gengh benx orn hnyouv nyei waac. Nqa'haav se gorngv mbuo mangc wuov ninh gorngv taux, meih mbuo buangh zuqc nyungc-nyungc seix hnyouv nyei sic se baamh mienh a'loc buangh nyei sic. Mv baac Tin-Hungh kaux duqv wuonv nyei, ninh maiv bun mbuo zuqc seix jiex ndaangc meih mbuo nyei qaqv. Zuqc seix wuov zanc, Tin-Hungh oix bun meih mbuo maaih jauv ceix duqv cuotv ziouc maaih qaqv diev duqv hingh. Yie oix zorqv deix i joux, maaih jauv ciev duqv, maaih jauv ciev duqv cuotv, maaih qaqv diev duqv hingh. Ciev, camv nzunc nor mbuo haiz, mbuo daux gaux tov haaix nyungc, ninh nor Tin-Hungh dau nor, laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh meih dau daux gaux waac. Mv baac maaih deix daux gaux 1 hnyangx, 2 hnyangx, haiz mv hnangv nor ni. Fai maaih deix daux gaux daaih buatc hnangv jaax Tin-Hungh mv haiz mbuo nyei waac. Maaih deix mbuo jiez gorn, mbuo jiez gorn haiz naaiv maiv lamh longc bangc nyei fai? Mbuo jiez gorn, Tin-Hungh, za'gengh maaih Tin-Hungh nyei fai? Mienh gorngv, zunh doz mienh loc gorngv Tin-Hungh, mbuo kaux, yie zungv daux gaux 1 hnyangx, 2 hnyangx, 3 hnyangx aqv. Wuov zanc mbuo jiez gorn, se gorngv mbuo nyei nzungh mv ndo nor, mbuo jiez gorn mi'aqv. Haaix dauh muangx, haaix dauh huaang nyinz daaih, zorqv huaang nyinz daaih, wuov bung mbuo buatc liuz nor, haih hungh hec mingh aqv. Mv baac mbuo la'kuqv. Deix i joux, maaih jauv ciev duqv cuotv, maaih qaqv diev duqv hingh. Se gorngv ninh, Tin-Hungh dau mbuo daux gaux waac, ninh mv gunv yes bun nor, mv baac ninh gorngv, naaic mv zeiz meih nyei. Yie mv oix bun meih, yie mv gaengh bun meih. Mv nzunc naaiv mbuo jangx taux ninh bun mbuo maaih qaqv diev duqv hingh, haih bun mbuo norm ziangh hoc haih zipv duqv, haih bieqc hnyouv duqv. Ok, yie zipv Tin-Hungh nyei waac dau. Mv nzunc naaiv gengh mbuo mienh aqv, mbuo mv dorh wuov daaih taux daaih la'nyauv mbuo. Tin-Hungh bun mbuo maaih qaqv. Hnyangx wuov yie gorngv taux wuov dauh dorn, ninh gorngv ninh oix longc norm toi. Ninh gorngv ninh duqv norm toi nor, ninh maengc naaic goiv yienc nziex, my life will change. Ninh duqv mi'aqv. Ninh nor ih hnyangx, mv nangc lauh nor ninh zorqv nyei phone daaih, ninh ganh bieqc Amazon mingh lorz lorz, ninh buatc norm 200 ndorn, 200 ndorn, 200 ndorn. Ninh gorngv, daaih yie oix longc norm, longc norm, hnoi zungv maaiz norm nyei. Mv norm naaiv za'gengh yaauc haic. Norm naaiv yie gorngv meih zungv maaih norm fih naaiv, norm naaiv aengx puix jienv norm. Puix jienv norm, yie gorngv, naaic jaaix nyei, naaic 200 meih hiuv naaic camv nyei nyanc. Ninh gorngv, mv baac yie ziangh horngh nyei. Yie hiuv duqv meih ziangh horngh lorqc. Yie doqc sou yie duqv grade longx nyei. Yie hiuv duqv meih doqc sou duqv grade longx nyei lorqc. Mbuo maaih deix mbuo tov Tin-Hungh mv bun nor, mbuo lorz waac daaih caux Tin-Hungh dorh, caux Tin-Hungh negotiate. Yie mingh church nyei niaa, yie zungv fongc horc nyei niaa, yie zungv dongh mbuo church maaih yinh maaih hnyouv, yie zungv tengx ninh zouv lai-hnaangx nyei niaa, yie zungv tengx ninh zoux. Mbuo kuv, mbuo oix hnangv nor, mbuo ndongc haaix oix baeng Tin-Hungh nyei hnyouv bun ninh tiuv mingh. Zorc mv gaengh ziangx. Yie liuz nqa'haav daaih lauh nyei, ih zanc leiz-baaix nor, maaih nzunc ninh biauv longc jienv computer. Daaih, mingh taux laaic duqv ninh maaih norm dorngx ninh mv haih longc nor, ninh gorngv, yie gorngv zuqc hnyouv, meih hiuv nyei, Janx maaih joux waac, ninh gorngv, nyaanh caux zinh zoih naaic mv gauh jaaix hnamv aqv. Ninh mbuo mingh doqc sou janx njaaux nyei, Money and wealth is not as valuable as love. Ninh gorngv nyei eix leiz naaic, Ging-Sou gorngv nor, hnamv naaic gauh jaaix jiex zinh nyaanh caux zinh zoih. Yie gorngv mbuox ninh, yie hiuv duqv ninh dorh naaic gorngv nor, yie gorngv, dorn aac, meih hiuv nyei, Ging-Sou gorngv, nyungc-nyungc naaic Tin-Hungh nyei, nyaanh naaic Tin-Hungh nyei, mbuo zuqc haih goux longx Tin-Hungh nyei. Gorngv ninh ningv klo nyei. Weic zuqc mbuo hungh hec gorx oix Tin-Hungh goiv ninh hnyouv. Tin-Hungh aac, yie zungv zoux naaiv, yie zungv zoux wuov, meih mv buatc yie nyei hnoi wuov maaih dauh qiemx zuqc yie tengx, yie tengx ninh. Mbuo kungx oix hnangv nor. Mbuo zuqc qangx jienv. Mbuo njiec nzung nyei ziangh hoc Tin-Hungh gorngv no, mbuo gorngv mbuo taux nyei. Maaih deix